Croeso i'r peiriant. Wythnos yma, mi fydd Tom Hurd yn ateb y peiriant. Helo, Tom. Helo. Wyt ti'n barod i gael dy gwestiynu? Mor barod a fyddai, dwi'n meddwl. Cwestiwn 1. Pwy yw dy hoff berson yn y sîn roc Gymraeg? Dafydd Iwan. Just chos mae'n legend ydy, come on. So neb well na Dafydd Iwan. Cwestiwn 2. Cinio ysgol neu brechdanau? Bloody cinio ysgol, ia. Cinio ysgol brefal, cinio ysgol goran y byd, greifi. Spot on. Cwestiwn 3. Myled gorau ti erioed wedi gweld? Mae Mel Gibson yn Lethal Weapon 2, dwi'n meddwl, ia. Na chdi mylid. Cwestiwn 4. Rhys Mwyn neu Rhys Meirion? God, Rhys Mwyn, ia. Rhys Meirion, bob man. Bob man. Na, dwi'n eisiau clywed hynna. Just Rhys Mwyn all the way, fod o'n edrych da walnut. Cwestiwn 5. Gig mewn cae neu gig mewn pub? Mae'n dibynnu pa pub di o dydy. Os mae'n gig mewn rhyw pub seedy yn ganol rhyw bentra fach tila, so lot well gen i bod mewn cae mawr gan bobl, ond wedyn, os mae'n uffar o pub da, efo vibes da, a cwrw rhad, wel, geith y pub gig cystal o bellfor. Cwestiwn 6. Beth yw hoff ffont ti? Alla i ddeud beth di ffont dwi'n licio lleia da. Jokerman, mae'n ei fi sal, ond Trebuchet yn ffont eitha neis. Cwestiwn 7. Radio Cymru neu Radio Cymru 2? Come on, Radio Cymru, ia. Pwy sy'n gwrando i Radio Cymru 2? Cwestiwn 8. Ideal meal deal? Sausage roll. Yn co-op, specifically, mae yna diod sy'n costio 43 ceiniog sy'n blasu fatha forest fruits, a go iawn, y diod gorau yn y byd, felly mae hwnna'n un, a wedyn Kit Kat. Cwestiwn 9. Ble yw'r spot gorau i wylio gig? Definitely yn yr un stafell mae gig yn digwydd. Dwi wedi cael digon o gweld gigs drwy ffôn, ond o fewn y stafelloedd yna, mae bod reit fyny wrth ymyl y llwyfan. Gewch chi'ch byddaru, ond fanna ydy'r lle gorau i weld o. Fod mor agos o phosib i'r ract. Cwestiwn 10. Dy hoff oil? Maes byd, all the way. Cwestiwn 11. Rhaid y gorau ti erioed wedi cael? Cofio oeddwn ni'n Gobra Selar, a nathon ni gorffan cwrw y noson i gyd o fewn yr hanner awr gynta, a nath ni benderfynu nawn ni ddwyn bach o cwrw y pobl sy'n perfformio ar yr ail noson. So, nath y rider yna achosi ni gael dipyn o hwyl allai ddeud hynny. Gorffen y lyrics. Mae chalon hi... Di wneud o rew. Da iawn, Tom. Rwy ti wedi ateb y peiriant yn llwyddiannus. Tara! Spot on.